Kardom, pini abangke kejutsi arni lo, Karbi Youth Festival. Lasi pini kejutsi arni kopipi ason doma lapenke konatsi ne kedamtang ahut nangkepaklang klelang ma, lahai aputhak le pini lang nangmo nang. To, tangte video lo pangcheng nang. 15 arni pen kecheng, pini ke date 19 lo, kejutsi arni lo, ilitum Karbi Youth Festival. Kejutsi arni lo pu pen ajoksi pini ke neta choi hongthor lapenke seleng lapenke chepan chekok ponlepsi dunlo. Bonta ne kachingchoi pon achoi hongthor lake choi ang pusi pu, lake jasemet ke sarmar atum aphan. Pini ke kejutsi arni lo mati dia. Monit dopik anlo pini abangke. Kelang atum seme anerlo pen seme vang mang dolo. Oh man, kardom, kardom, kardom. Kardom. Vangbom vangbom ahut labangso kepathu thekdun longlok jo kachepate. Amen kuputong punore ne bang tengne detlo amen bang. Jongsi chini atum duk tangte comment along than tha. Ladak Singmirjing achatai along abangke ke Nimso Kirung alun mate kekan chepate ponbomlo. Nimso Kirung pu koson aphan ne sitame piso kehangdam, arso kehangdam, lason aphansi pulo ne pine, lasi jaho langtha. Arso inutnut si kepidun ja kekan ta. Langtha jaho. Arso kehangdam, lason aphan tong pulo ne pine. Gordip Timung, Amri pen katiki aparok jangphong chomesen pune parnisi pen paklang bolo. Lason non puthot me parnisi chodordedet mati di, lason non hadak damthu pulo lo. Patumi tame nangcho-etlo seme chodordelang ladak akehai Gordip Timung, alangli katiki pineapple parok jangphong pulo mate anaros. Pining Karbi Youth Festival along kenangnei pulotangte alanglitum jimon. Jo, ladak tha. Kadokave kenam atum dopik ladak. Patumi tame cho-etlo seme chodordelang non ta. Ti bonai pulo, ti. Jo, lapulo de ha. Lapupo, lapulo. Lapulo mati di. Ti lo de jong ke. To. Oh, lapu lang ho. Critical thinking nang test lang. Ande. To anke jo. Ako, oi. Bonai thun, ti bonai thun anke. Ti pu bonai po jo, ti. Ti tok po, ti. Jo. Artist ni lak chelanglo, seme nang kopi. Know your future. Akiri do ini de, know your future pu games pen abangke. Phone, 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 phone. Wow. Something you learn will soon help you. Oh, jumesen lo. Artist ni kelong ke jume-o, pini tame jume-o jo. Non, non. Non ladak one, two, three, four mati di. Non abangke lapusi one, two, three, four bonai nangpo. Okay. Ni one stick ki-en besi pathek dat pulo ke. Yeah. Yo. Phun cho-o-lang lagi yo. Wah, lagi di phun cho-o-lang. Also the same color. Oh, okay. Labangke kopai chedangpo nangkum no inut ma inut mama nangkum ni. Batai thom an hum long tho. Non pink mati di. Pink color si ni. Kethom hum nangpo, jongsi hum let thek pute ni kopai mi vik lo ni. Oi, kali. Non dui bar dolang. Oi, ko last lo. Kopai hino lo bo, pini ke ho. Oi, hino lo. Hai, choi lo. Kanelo ma? Kanelo ma university pen? Nang nang le tong le lo. Muan de. Yeah. Arje mevik. प्यारी समझ गई। Non thu a-festival kopi koson ne. Ani sopik nangtur ak ak dese. Asi jo ice cream choi po. Poisa ke pethak 90 rupees damjilo, thanda pinang ma. Kali udan de. Salah. Juibom juibom ahut nephan aning nangkachingsam atum pen puthot chetong thulo. Iti putane dak Nothengpi along abangke lut lang jo. Pining festival kedam abang ke. Lasi mo-an loji, lasi nangtum lang thurong hede. Nothengpi lo ke. Oh, oh. To, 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 thang de. Nothengpi a-view langbom langbom ahut subscriber mate nephan aning kachingsam atum pen chetonglok masi photo che-en nangpo. Rongkhelan pen. Rongkhelan pen. Oh, acha, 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 acha. Chok. Nang video lang, sir. Oh, thank you so much. Please. Oh, langpo, ko-an si nang nung nangpo. De, chunung di lo ni hin nang ta. Puthot alangli pasbe chetong thulo, nephan aning kachingsam atum pen. Okay. Non abang ke ajo lo. Monit do-an, non malom sopi pen pulotangte ladak kosonlo. Pawan Dev seme perform ponpo. Yo. Pini ne chelon ma chelonle ma comment along pachini tha. Ya. Ne kachelang te ne chelon ulon ta. Yo. Pawan Dev lunpo along phi pelote non ke ne ke jo la pensi langdun ta arje paklang lo ne ri bat check ko. Arje paklang kle ala ase papa jupo de. Hi, putha. Pining ve ke kejutsi arni lo pu pen ajok monit dopik jo chepek amat si un-e. Puthot non ajo sitame nephan aning nangkachingsam atum photo chetuli nang pu pen ajok chetuli dunlo jo. Alangtum le aning karong chot kalilo nephan kechetong pu pen ajok neli sitame nening arongpik anlo. Ajo festival kedun abang ke pu alangli pensi dun jo sitame arje paklang klelo. Non abang ke jui rapetlo mate isi reels selam pupulo. Next video along arje paklang nangji ma paklang nangne ma lake nanglitum le comments along pinon. Ajo si Nothengpi ke lutdampo pu pen non abang Nothengpi lutdampo anke. Nothengpi ke nanglitum kadokave sitame vanglonglo nangdolonglo. Thang kepacheprek ta avelo lasi jat ason sitame kepaklangji athai si avelo. Labangso amir arni vang ta theklonglo sitame amen chinine nonsi chini dengji ra tho. Labang ke hor kosonsi kabonai ma, kopi aphan ma, lapen kopi koson ahutsi ke-use use ma, labangso aputhak lo. Labang ke anke itum kadokave ta kachini nangji kenangsot lo, Nothengpi lo. Nothengpi kopi aphansi kepu ma, labangso alamthe si ladak tokpon clear lo. Nothengpi arlo sitame jo monit dopik kelangdun atum. Lasi pining ingdeng 52 Karbi Youth Festival a-video aputhak ke neli sitame ladak ansi kangton ponlo. Kadokave tame dome thakme kardom.